Fala, galera do YouTube! Estou aqui no armazém de Iguaraci, pronto para fazer um pocket show super bacana para essa turma que está agitando aqui. É o aulão solidário da professora Josi e do professor Laô, relativo ao Novembro Azul. Se liguem porque a gente vai registrar tudo e vocês vão acompanhar por aqui no nosso canal. Tio, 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 tio